A very good evening to all of you. এইটো পিকচাৰ আপোনালোকে গম পালে যে বৰাবৰ কেভছৰ আছিলে বৰাবৰ কেভছবোৰ কোট আছে এটা ক'ব লাগিব বৰাবৰ কেভছ কোট আছে বিহাৰৰ কোট কোন ডিস্ট্ৰিক্ট এটো ক'ব লাগিব গয়া ডিস্ট্ৰিক্ট আৰু কোনে বনাইছিলে এটো ক'ব লাগিব বৰাবৰ কেভছবোৰ কোনে বনাইছিলে অশোকাই বনাইছিলে অশোকা আৰু এইবোৰ মান মিহি দেখিছে নে মাৰ্বল টাইপ ন মাৰ্বলৰ নিচিনাকে মিহি আৰু কাৰ কাৰণে বনাইছিলে গ্ৰেনাইট ভেৰি গুড গ্ৰেনাইট হয় এটো মাৰ্বল নহয় গ্ৰেনাইট মংস প্ৰথমতে আজীৱিকাৰ কাৰণে বনাইছিলে নেকি তাৰ পিছত হয়তো বুদ্ধিষ্ট মংসৰ কাৰণে দিলে এনেকুৱা কিবা এটা হ'ব পাৰে বা মংস বুলি ক'লে ইউ আৰ কাৰেক্ট আৰু ইয়াত কেটা আছে কেটা কেভছ আছে চাৰিটা ফেমাস তো নাম জানি নেকি চাৰিটা নে সাতটা পাহৰিছো চাৰিটা হ'ব পাৰে সাতটা হ'ব পাৰে ওকে ফেমাস তো নাম জানে নে ফেমাস এটাৰ নাম ভেৰি গুড লোমাস ঋষি আৰু আছে নেকি আৰু জানে নেকি নাম লোমাস ঋষি বাহিৰে আৰু লোমাস ঋষি Sudama cave, very good, very good. Yes. Vishwamitra, very good. So panel images, Gandhara art, ami sob pohilu. For residents of the monks, rooms were hewn out of the rocks and thus began cave architecture. Cave architecture beginning hoy gol. Maybe Barabar caves are the oldest caves. Barabar hills in Gaya in western India around Nasikot ase. Under the impetus of Roman trade, Buddhist art flourished in Krishna Delta and under that of Central Asian context, it throve in Mathura and Gandhara. So Mathura aru Gandhar, great places of art. Mona rakhibo Mathura sculptures, Gandhara sculptures. Eto apnaloke paye thakibo. So ekhini hoy gol amar Jainism ar Buddhism. Ekhini basic hoy, yatko okman besi hodhe UPSC hetu ami sam. পিছে পৰা চাব লাগিব স্কোপ অফ UPSC স্কোপ অফ NCERT বাহিৰত আছে তো এতিয়া এইখিনি কি হয় 16 মহাজনপদ এনে আপোনালোকে গম পাইছিল নে জন মানে কি হয় জন মানে কি হয় what do you know about jan মানে people janpad মানে কি হয় जनपद माने जनपद माने टेरिटरी माने मानुबिलाक को टेरिटरी ठीक আছে এতিয়া महाजनपद माने কি হয় महाजनपद माने डिस्ट्रिक्ट नेकी নহয় big territory very good big territory নহয় big territory তেনেকে after later Vedic period pisot মানে post Vedic period মানুহ বিলাকে 16টা মহাজনপদ বনালে 16টা সবে সৰু সৰু জনপদ বিলাক একত্ৰিত কৰিলে এটা ৰজা আন্ডাৰত এটো হৈ গল মহাজনপদ ঠিক আছে এতিয়া এইকিটা আমি একদম পুৰা মনত ৰাখিম
ক'ৰ পৰা চাওঁ এইফালৰ পৰা চাওঁ ইষ্টৰ ফালৰ পৰা অংগ এডোখৰত আছে বংগ এডোখৰত আছে দুইটা মিলি পিনে এতিয়া ৱেষ্ট বেংগল হৈছে বেংগল এতিয়া বহুতখিনি বিহাৰত আহি গ'ল বাৰু অংগৰ জেগা চ' অংগৰ কেপিটেল কি হয় এইবোৰ লিখি যাওক এইবোৰ নিজৰ কাৰণে দেই আৰু কেতিয়াবা হয়তো বহুত বেয়া ভাগ্য থাকিলে কেতিয়াবা সুধিব পাৰে কেপিটেল আদাৰৱাইজ নিজৰ কাৰণে বিকজ অফ আণ্ডাৰষ্টেণ্ড অংগৰ কেপিটেল কি হয় লিখি দিয়ক টাইপ কৰি দিয়ক অংগৰ কেপিটেল मगधर कैपिटल सबे जाने पाटलिपुत्र अंगर कैपिटल चंपा THMPA अंगर कैपिटल वैशाली वैशाली আপোনালোক শুনিছে নেকি দেবা वैशालीৰ নাম वैशालीত কিবা হৈছিলে यस কি হৈছিলে वैशालीत जैनिज्म महावीर जन्म হৈছিলে 540 BC নহয় জানো সো বৃদ্ধি वैशाली এবাৰ লিখি লওক বৃদ্ধি वैशाली তারপর কাশী কাশী আপনারা শুনিছে পিলগ্রিমেজ কাশী কাশী ক্যাপিটাল वाराणसी बनारस काशी कैपिटल बनारस बनारस एफएल लिखते हैं इलाहाबाद वत्स कैपिटल इलाहाबाद बा कौशंबी वत्स कौशंबी তাৰপিছত কোশালা মহাজনপদ হৈ গল মানে ইয়াত বিদেহা নাইকিয়া হৈ গল দেখিছে নাই বিদেহা আগতে পপুলাৰ আছিলে বিদেহা এতিয়া নাইকিয়া হৈ গল বিদেহাৰ জায়গাত এই মল্লাক বৃদ্ধি আহি গল কোশালাৰ ক্যাপিটাল কি শ্রাবস্তি কোশালাৰ ক্যাপিটাল শ্রাবস্তি লিখি গৈছে নে আপোনালোকে টাইপ কৰিব লাগিব কোশালা ক্যাপিটাল শ্রাবস্তি তাৰপিছত মথুৰা আপোনালোকে জানে শ্ৰীকৃষ্ণৰ লগত ৰিলেটেড সুৰসেনা এইটো হৈছে মথুৰা আপোনালোকে পাহৰিলে একো প্ৰবলেম নাই জাস্ট নিজৰ কাৰণে মনত ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰক কেতিয়াবা দেখিলে যে আপোনালোকে ক'ব পাৰে এইবোৰ সোধাটো নাই কেতিয়াও বা সুধি দিবও পাৰে চান্স আছে চান্সটো ইমান নাই বাট নিজৰ কাৰণে দৰকাৰ সুৰসেনা মথুৰা কাৰ কেপিটেল আছিলে সুৰসেনা লিখি লওক এবাৰ এইটোতো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট কুৰু যিটো মহাজনপদ আছিলে তাৰ কেপিটেল কি আছিলে হস্তিনাপুৰ और इंद्रप्रस्थ দুটা জায়গা বা একেটা হস্তিনাপুৰ আৰু ইন্দ্ৰপ্ৰস্থ মৎস্য ৰাজস্থানত আছে নহয় মৎস্য ক্যাপিটাল কি হয় মৎস্য ক্যাপিটাল লিখিবলৈ বিৰাটনগৰ কাৰ ক্যাপিটাল হয় মৎস্য পাঞ্চালৰ ক্যাপিটাল কি হয় অহিচ্ত্ৰ আৰু কম্পিল্য পাঞ্চালৰ ক্যাপিটাল অহিচ্ছত্ৰ আৰু কম্পিল্য পাঞ্চাল হৈ গল মাল্লাৰ ক্যাপিটাল কুশিনাৰা মাল্লাৰ ক্যাপিটাল খুশিনাৰা ফেমাস হয় নেকি খুশিনাৰা কিয় ফেমাস হয় খুশিনাৰা কিয় ফেমাস হয় ক'ব লাগিব খুশিনাৰা কিয় ফেমাস হয় জানেনে নো আইডিয়া বুদ্ধা
বুদ্ধা মহাপৰিনিৰ্বাণ হৈছিলে নহয় বুদ্ধা passed away very good কুশিনাৰা কুশিনাৰা কোৰ ৰাজ্যটো কোন আছিলে মহাজনপদটো মাল্লা আছিলে মাল্লা কুশিনাৰা তাৰপিছত ছেদি চুক্তিমতি ছেদি যেটো আছিলে মহাজনপদ তাৰ চুক্তিমতি ছেদি চুক্তিমতি তবে লিখি লৈছে তাৰপিছত আমি এইখিনি হৈ গল বহুত ইম্পৰ্টেন্ট অৱন্তি ক্যাপিটাল কি হয় উজ্জৈন অৱন্তি উজ্জৈন very important এফালেতো আপোনালোকে গম পালে কুৰুটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় মগধটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় তাৰপিছত ইম্পৰ্টেন্ট হয় অৱন্তি উজ্জৈন অৱন্তি উজ্জৈন তাৰপিছত very important গান্ধাৰ মহাজনপদ গান্ধাৰ ক্যাপিটেল হৈছে ট্যাক্সিলা famous university গান্ধাৰৰ ক্যাপিটেল ট্যাক্সিলা কম্বোজা ক্যাপিটেল হৈছে ৰায়পুৰ গান্ধাৰা ট্যাক্সিলা কম্বোজা ৰায়পুৰ তাৰপিছত তলত আছে আসাকা পোটালি POTALI আসাকা ASSAKA আসাকা পোটালি ঠিক আছে এতিয়া আপোনালোকে কক वज्जी कैपिटल की आছিলে वृज्जी कैपिटल वैशाली मथुरार যেটো মহাজনপদ আছিলে কি আছিলে মথুৰা মহাজনপদ চুৰাসেনা আৰু গান্ধাৰৰ ক্যাপিটেল কি মাল্লাৰ ক্যাপিটেল কি মাল্লাৰ ক্যাপিটেল কি কুশিনাৰা ওকে ছেদি ক্যাপিটেল কি চুক্তিমতি অঙ্গ ক্যাপিটেল কি মগধ এটো তো সবে জানিব মগধ উজ্জৈন কাৰ ক্যাপিটেল আছিল উজ্জৈন অৱন্তি very important কম্বোজা ক্যাপিটেল কি আৰু কোট আছে কম্বোজা मत्स्य कैपिटल की मत्स्य कैपिटल विराटनगर मत्स्य कैपिटल विराटनगर और किटे काशी की कैपिटल काशी आरु कौशंबीर महाजनपद की वत्स कैपिटल कौशंबी असाका कोट আছে আৰু ইয়াৰ ক্যাপিটেল কি পোটালি
এইখিনি জানি ললে আপোনালোকৰ পিকচাৰটো ক্লিয়াৰ হ'ব এইখিনি পৰা প্ৰশ্ন আপোনালোকে এক্সপেক্ট কৰিব নালাগে নিজৰ কাৰণে নিজৰ জ্ঞানৰ কাৰণে তো হৈ গ'ল পাঞ্চালৰ কেপিটেল কি পাঞ্চাল Kampilya আৰু আহিত ছাত্ৰ very good হৈ গ'ল 16 জনপদাজৰ কম্বোজা গান্ধাৰ কুৰু পাঞ্চাল কোশালৰ কেপিটেল হৈছে কি শ্ৰাৱস্তি মানে কোশাল থাকি গৈছিলে কোশালৰ কেপিটেল শ্ৰাৱস্তি সবৰে মেপখন এনেই ক্লিয়াৰ হ'ল নে আপোনালোকে মনত ৰাখক নাৰাখক কোনটো কোড আছে প্লেসমেন্ট কিটা আন্দাজটোহে লাগে আমাক হৈ গ'ল মনত থাকিলে ভাল কথা নো প্ৰবলেম মনত ৰাখিলে okay এতিয়া territorial states and the first Magadhan empire Magad যিখন আছিলে এখনে মহাজনপদখনে গৈ পিনে ফাৰ্স্ট এম্পায়াৰ কৰিছে ঠিক আছে ফাৰ্স্ট এম্পায়াৰ মানুহবিলাকে কয় কি মৌৰ্যন এম্পায়াৰ বুলি well নন্দাকো এম্পায়াৰ বুলি বহুতে কয় at least উইকিপিডিয়াটো নন্দাকো এম্পায়াৰ বুলি কয় কিন্তু আমি মাগাধান এম্পায়াৰ বুলি কলে দুইটাই কামত আহি যাব নন্দা আৰু মৌৰ্য গুটিকেইটা আহি যাব মাগাধান এম্পায়াৰ কাৰণ কি এখন কনসিডাৰেবল ডাঙৰ হৈ গৈছিলে টেৰিটৰিয়েল ষ্টেটছ এতিয়া ষ্টেট ফৰ্মেশন হ'ব পোষ্ট ভেদিক পিৰিয়ডত ভালকে so let us begin from the 6th century BC the widespread use of iron in eastern Uttar Pradesh and western Bihar facilitated the formation of large territorial states. So large territorial states hetu karone hobo parile because of spread of iron, widespread use of iron. Because of iron weapons, the warrior class now played an important part. Agote warrior class to iman mane ki aru it contested with brahmanas. Aru kiteba maze maze importance to ase. But now, बहुत important part play koribo. The new agricultural tools and implements enabled the peasants to produce far more food grains than they required for consumption. Far more food grains, eto economic terms of koise surplus ahigol. The new agricultural tools and implements enabled the peasants to produce far more food grains than they required for consumption. The extra product could be collected by the princes to meet their military and administrative needs. So, a extra to baki bilake karhi loi jay. Either bal di, nohole buddhi di. Bal diu bhoy khwai, keteba buddhi diu bhoy khwai. So, ama horte je jethi ahi jabo, হেবুলি কয় না ভাত নাখালে তো এটো বুদ্ধি দি আমাক ভয় কয় কাবাৰ মাইক অন হৈ আছে দেই সো এই ভয় নাখালে মানুহে কিয় নিজৰ হাৰ্ড আৰ্ন যিকোনো মানি বা হাৰ্ড আৰ্ন প্ৰডাক্টস হেবিলাকৰ পৰা কিয় লৈ যাব আৰু এইটো বুদ্ধিৰে আইডিঅলজিক্যাল যেনেকে ৰিলিজিয়নৰ মানুহবিলাকে আপোনালোকক ভগৱানৰ ভয় খুৱাই পিনে চান্দা লৈ যায় নহয় জানো ৰাইট সো তেনেকে বল আৰু বুদ্ধি দি পিনে ভয় খুৱাই সাৰপ্লাসটো লৈ যাব এখিনি ক্লিয়াৰ হ'ল This surplus could also be made available to the towns etia towns formation hobo which had sprung up in the 6th century BC so ami towns apo ebar dekhilu etok apnala ki kobo first urbanization buli kobo ne second urbanization buli kobo India second urbanization yat hoyto hetu term use kora nai kotu kintu this etu historians bilake popularly call second urbanization ঠিক আছে তো কিতেবা এক্সামত সেকেন্ড আৰবানাইজেশন বুলি কলে ভয় খাই যাব নালাগে এটোই হয় আপোনালোকে জানে অলৰেডি
These material advantages naturally enable the people to stick to their land. Etia ekdom landot lagi thakibo pare, land to the maya moh sobar. And also to expand at the cost of neighboring states, neighboring areas. The rise of large states with towns as their base of operations strengthened the territorial idea. People owed strong allegiance to the Janpad or the territory to which they belong and not to the Jan or tribe to which they belong. Apnalage etia India বুলি আপোনালোকে সেন্টিমেন্ট আছে, আসাম বুলি সেন্টিমেন্ট আছে। এতিয়া আপোনালোকৰ যেটো ট্ৰাইবেল, আপোনালোকৰ যেটো ট্ৰাইব বা জাতি, হেতু সেন্টিমেন্ট বৰটা নাইকিয়া হৈ গৈছে। ইউ আৰ মোৰ জাতীয়তাবাদ বা ৰাষ্ট্ৰবাদ। এতিয়াতো ৰাষ্ট্ৰবাদ ইজ গ্ৰেটলি প্লেড। এটুক লৈ পিনে বহুত ভয় খুৱাখুই চলি আছে এতিয়া। জানিব সদায় ভয় খুৱালে কাবাৰ কন্ট্ৰোল কৰিবলৈ মন মানে। যদি কেতিয়াবা জেঠি ভয় খুৱাইছে তো তাৰ মানে কাবাৰ কন্ট্ৰোল কৰিবলৈ মন। ভুল হওক শুদ্ধ হওক। ঠিক আছে, এখিনিলে ক্লিয়াৰ। এতিয়া পিপল এলিজিয়েন্স টু কাৰ লগত হল, জনপদৰ লগত হল। The Mahajanpads. The age of Buddha, we find 16 large states called Mahajanpads. They were mostly situated north of India and extended from the northwest frontier to Bihar. Bihar lage asile. Of these, Magad, Koshal, Vach aru Avanti. Ekane map saile ekane bhal hoise, Magad kot ase janu, Koshal kot ase janu, Vach kot ase janu, Avanti kot ase janu. ঠিক আছে, এখিনিলৈকে সব ক্লিয়াৰ। Seem to have been considerably powerful. Ekita considerably powerful হয়। Beginning from the east, we hear of the kingdom of Anga, which covered modern district of Monghir and Bhagalpur. It had its capital at Champa, which shown signs of habitation from 6th century BC. Eventually, the kingdom of Anga was swallowed by its powerful neighbor, Magad. So Anga definitely Magad has swallowed kori lobo. Magadha embraced the modern districts of Patna, Gaya, and parts of Shahabad and grew to be the leading state of the time. Magadha leading state holge. North of the Ganga, in the division of Tirhut, was the state of Vajjis, which included 8 clans, but the most powerful were Lichavis, with their capital at Vaishali. Lichavis are capital to Vaishali asile, which is identical with the village of Basar in the district of Vaishali. The Puranas pushed the antiquity of Vaishali to a much earlier period, but archaeologically, Basar was not settled earlier than 6th century BC. So, 6th century BC te আৰম্ভ হৈছে বুলি কৈছে, Puranas বিলাকে তাতকৈ আগত বুলি ক'ব বিচাৰে। Further west, we find the kingdom of Kashi, with its capital at Varanasi. Excavations at Rajghat show that the earliest habitation started around 700 BC. So 600 BC ko agote bili koise. And the city was enclosed by mud walls in the 6th century BC. So mud wall the fortification koilise cities kon. Temloko kabar poti bhoy asle kizani. In the beginning, Kashi appears to be the most powerful of states, but eventually it had to submit to the power of Koshal. প্ৰথমতে কাশী পাৱাৰফুল আছিলে, পিছত কোশালৰ লগত কোশালে বেছি পাৱাৰফুল হৈ গল। কোশালৰ ক্যাপিটেল কি হয়? শ্ৰাৱস্তি। আচ্ছা, এতিয়া চাওক, এতিয়া মানুহবিলাকৰ যেতিয়া টেৰিটৰি আহি গল, টেৰিটৰি আহা পিছতো মানুহবিলাকৰ অকমান ভয় নাছিলে, দৰজা সজা খুলি মেলি থাকিব পাৰিছিলে। টেৰিটৰি থাকে ভয় আছে ন, কোনোবাই বেদখল কৰিলো বুলি, হয়নে? তো দখল কৰিলেও ভয় আছে। এতিয়া
মানুহৰ ঘৰত যদি যিমানে প্ৰপাৰ্টি বেছি থাকে হিমানে বেছি ভয় হৈ থাকে সো হেকাৰণে হে ভয়টোৱে কি কৰিব যে যিসকল মানুহে কৰাপশন কৰে তেওঁলোকৰ টোপনি ভালকে নাহে তেওঁলোকে ভয় কৰি থাকে যে কৰাপশনৰ কিটা ফচিম নেকি কোনোবা আহি যাব নেকি চুৰ ডকাইত কিন্তু যাৰ এইবিলাক একোই নাই তো তেওঁ ভয় কৰিব নালাগে সো হেকাৰণে বুদ্ধিজমৰ ফিলসফিটো হেকাৰণে হে সময়ত পাৰ্টিনেল আছিল যে আপুনি একো নাৰাখিবই অকমান একদম মিডল পাথ ফলো কৰক আৰু অকমান ৰাখক যিমান দৰকাৰ হয় তেতিয়া আপোনাৰ টেনচনবোৰ নাথাকে বেছিকে তো মানুহবিলাকৰ যে টেনচন হাইপাৰটেনচন হৈছে কিয় বিকজ ইমান প্ৰপাৰ্টি হৈছে হেবোৰ ৰাখিবলৈ বহুত বেছি টেনচন হৈ যায় মানুহবিলাকৰ তো হিমানো প্ৰপাৰ্টি কৰিব নালাগে যে নিজৰ পিছটোৱে নাকে হৈ যায় Koshal embraced the area occupied by eastern Uttar Pradesh and had its capital at Shravasti which is identical with Sahed Mahed. So Shravasti identical with ki boli koise Sahed Mahed mane Shravasti. Etu important eta dekha na lagise so etu monot rakhibo Shravasti to kuna Sahed Mahed. On the borders of Gondla and Bahraik districts, Gondla ne Gonda, in western Uttar Pradesh. Diggings indicate that Sahed Mahed did not possess any large settlement in the 6th century BC. Kosal contained an important city called Ayodhya, which is associated with the story of the Ramayana, but excavations show that it was not settled at any scale before 6th century BC. 6th century BC agot iman settlement huai nasile. So hetu kotha. এইখন পিকচাৰ দেখিছে ইয়াত অলৰেডি জানে আপোনালোকে অৱন্তি উজ্জৈন অৱন্তি আৰু এখন ক্যাপিটেল আছিল হেখৰ নাম হৈছে মহিষ্মতি আপোনালোকে মহিষ্মতি নামটো শুনিছে নে কবাত মহিষ্মতি বাহুবলীত শুনিছে তো মহিষ্মতি নামটো যে লৈছে এই অৱন্তি মহিষ্মতি Suktimati, Chedi Kingdom. Ekita sob jane apnaloke Shravasti, Koshal, Pijji, Vaishali, Champa, Anga, wo sob jane. Anchalor ki hoy? Kampilia, Bahi Chhatra. Surasena, Mathura, ekhine jane. Viratnagar, Matsya. Kuru, duta ase Hastinapur aru Indraprastha. Eta Hastinapur yat ase aru eta Indraprastha. Indraprastha to ki modern Delhi boli koy niki এই দেখিছেনে এটো কি হয় আৰ্কেমেনিড এম্পায়াৰ কি হয় এটো আৰ্কেমেনিড এম্পায়াৰটো another name for Achaemenid empire Persian empire so 500 BC jetia manu bilake yat janpad hoy asile বা মহাজনপদ হৈছে কে তেতিয়া ইয়াত এম্পায়াৰ হৈ গৈছে দেখিছেনে আমাৰ ইন্ডিয়াত এম্পায়াৰটো বহুত লেট আহিছে পাৰ্চিয়াত অলৰেডি এম্পায়াৰ আৰম্ভ হৈ গৈছে so who do you think are the first ones to attack India Persians হয় নে Persians so এই এম্পায়াৰখন ইয়াতে আছে এখন যেটা বাহি বাহি ষ্ট্ৰং হৈ গল তেতিয়া ডেফিনেটলি এফলে অ্যাটাক কৰিব so India Iran দুটা কালচাৰ ন নেইবাৰিং কালচাৰস হয় এতিয়া আমাৰ ইৰান বহুত দূৰত যোৱা না লাগিছে কিন্তু ইন্ডিয়া এন্ড ইৰান আৰ নেইবাৰ্স তো হেকাৰণে আপোনালোকে পাৰ্সিয়ান লিটাৰেচাৰ কথা পঢ়িছিলে নে পাৰ্সিয়ান লিটাৰেচাৰ কেনেকৈ এফেক্ট কৰে কিবা কিবি এটা এনসাৰ এটা লিখিছিলে নে আপোনালোকে সো আপোনালোকে এখন ম্যাপ চালে গম পাই যাব পাৰ্সিয়ানে কিয় ইনফ্লুয়েন্স নকৰিব নট অনলি পাৰ্সিয়ান ইন্ডিয়ান বিলাকো পাৰ্সিয়ান ইনফ্লুয়েন্স কৰিছে So Iranian civil service dibole gole apnaloke pohibo je how did Indian civilizations influence Persian enokwa dhoroner kotha aru apnaloke Nadir Shah bola manhojon naam hunise ni Nadir Shah Nadir Shah kun asile Persian asile teo তারপর হুমায়ুন যেটা পলাই গৈছিলে তেও গৈ পিনে পার্সিয়াত আছিলেগে সো ডেফিনেটলি এটো কথা
Asaka, Asmaka বুলিও পাব পাৰে Asaka জায়গাত Asmakaও পাব পাৰে তো আৰ্কেমেনিড এম্পায়াৰ আপোনালোকৰ ক্লিয়াৰ হৈ গ'ল আমি আৰু পঢ়িম তাৰ বিষয়ে তো 6th century BC কোশালা তাৰ আগতে হেৰি হোৱা নাছিলে অয়োধ্যাখন মানে সেটেল হোৱা নাছিলে also included the tribal republican territory of Shakyas of Kapilavastu the birthplace of Buddha the capital of Kapilavastu has been identified with Piprahua in Basti district but Lumbini which lies at a distance of 15 kilometers from Piprahua in Nepal served as another capital of Shakyas. Shakyas are duta capital asile. Eta Piprahua aru eta Lumbini. In the neighborhood of Koshal lay the Republican clan of Mallas, whose territory touched the northern border of Vajji state. One of the capitals of Mallas lay at Kushinara. So Malla ki asile? Republican asile, Republican clan mane ki korisile teoloke Mallas bilak jar capital Kushinara hoy ba Kushinara teoloke elected head asile very good where Gautam Buddha passed away is identical with Kasia in Deoria district very good further west lay the kingdom of Vatsas along the bank of Yamuna with its capital at Kaushambi The Vachas were a Kuru clan. Vachas kun asile Kuru clan hasile who had shifted from Hastinapur and settled down at Kaushambi near Allahabad. So eto ami andaz ko parisu Kuru clan or manhu tolole nami ahise aru teoloke Vacha bil jaga dokhor establish korile. Kaushambi was chosen because it was situated near the confluence of Ganga and Yamuna. In the 6th century BC, it had a strong fortified capital, as can be gathered from excavations. So, Kaushambi pura fortified asile. Fortify, kya korise? Because they consider it as a property. So, apnalage dekhise Nokia যেটা ফোন আছিল আপোনালোকে বৰ স্ক্ৰিন গাৰ্ড এনেকুৱাও প্ৰটেকচন তেতিয়াও লগাইছিল কিছুমান মানুহে প্ৰটেকচন তেতিয়াও লগাইছিল বিকজ ইট ওয়াজ ষ্টিল দেন এ প্ৰপাৰ্টি এতিয়া আপোনালোকে হেৰি লগায় ন কি বুলি কয় স্ক্ৰিন গাৰ্ড লগায় নহয় because you consider it precious we also hear of the older states of Kurus and Panchals which were situated in western Uttar Pradesh but they no longer enjoyed the political importance which they had attained in the later Vedic period. Acha, eta kotha, heri, etu ki buli koy, apnaloke je pohi ase, yat kiteba 6th century BC kothabu huribo pare. Tat apnaloke simple iron, aru enukwa jikhon sarikhon important states asile, hekhiono kotha, ekhini kotha janile hoi gol aru. In central Malwa and the adjoining parts of Madhya Pradesh lay the state of the Avantis. It was divided into two parts, the northern part with capital at Ujjain and the southern part capital at Mahishmati. So it was important. Ujjain to monot thakibo Mahishmati to ki asile southern part of capital ebar likhilok sobe southern part of Avanti capital ki asile type koribo sobe excavations show that both these towns became fairly important from the 6th century BC onwards though eventually Ujjain surpassed Mahishmati it developed large scale working in iron and erected strong fortification so Ujjain strong fortification lagaise karon ki hetu samoyat কোনে কাক অ্যাটাক কৰি দিছিলে অনবৰতে ইটো হেতু অ্যাটাক কৰি আছিল মানুহবিলাকে লাস্ট গৈ পিনে মাগাধা সাকসেসফুল হল গুটেখিনিকে হৰুৱাবলে The political history of India from 6th century BC onwards is the history of struggles between these states for supremacy. Ultimately, the kingdom of Magad emerged to be the most powerful
and succeeded in founding an empire. Pune empire formation ko paile it was Magadha. Ekhine clear picture to gute kot ki rajhani asile hekhiniye koise dekhine ami already kolu. Etia pa kahini maje maje apnaloke likhi jabo lagibo besibhag kahini aru. Magadha came into prominence under the leadership of Bimbisar, who belonged to the Haryanka dynasty. बहुत important. Bimbisar पर आरंभ करब লাগিব. Bimbisar कोनटू dynasty आছিলে? Haryanka. Haryanka dynasty Bimbisar পৰা তেওঁ বৰ প্ৰতাপী মানুহ আছিলে Bimbisar. He was a contemporary of Buddha. Important. He started the policy of conquest and aggrandizement, mane bridhi kori joa nijor area to, which ended with the Kalinga War of Ashoka. Last goi he Ashoka je Kalinga War fight korisil tar pisot je Buddhism loi loisile he last goi tat hek hoise ke Bimbisare arambho kora jikhini কাম asile mane conquest and aggrandizement teme first tato putisile. Likhilene, yes, Bibisara acquired Anga and placed it under the viceroyalty of Ajatashatru at Champa. So Bimbisara putekor naam ki asile famous king Ajatashatru. Likhi jaakor important. Bimbisara putekor naam asile Ajatashatru. So Anga khon occupy kori Ajatashatru tar governor patile, viceroy patile. He also strengthened his position by marriage alliances. He took 3 wives. Tinigoraki wives lole Bimbisare. His first wife was the daughter of the king of Kosal and the sister of Prasenjit. The Kosalan bride brought him as a dowry a Kasi village, yielding a revenue of 1 lakh, which suggests that revenues were assessed in terms of coins. So coins of prosolon khub hoise tetia. Aru revenue to coins ot collect kora hoise, money collect kora hoise. So Kosala logot biya patile. The marriage brought off the hostility of Kosala. Kosala logot biya pata logote sambandhi hoi gol na sambandhi. Miti hoi gol. Miti. And gave him a free hand in dealing with the other states. His second wife, Chelana, was a Lichavi princess from Vaishali, and his third wife was daughter of the chief of Madra clan of Punjab. Madra to Punjab asle apnaloke jane. So eneke bibhinno jaga pa wife biya patise, ebla gute bor political marriages hoy. Pisole Akbar enka kore ne political marriage apnaloke gom pae ne baru. Jodha Akbar saise apnaloke. To ekhini biya kot patise man najanilo hobo, but gom pabo laibo je ki kori ase kahini bilak. Marriage relations with different princely families gave enormous diplomatic prestige and paved the way for the expansion of Magadha westward and northward. Thik ase? Magadha's most serious rival was Avanti, with its capital at Ujjain. Its king Chanda Pradyotya Mahasena fought Bimbisar, but ultimately the two thought it wise to become friends. Fight koile last ot goi pine friends hoi gol. Why do you think Ujjain iman besi rival hobo parile, iman besi strong rival hobo parile? Why? Answer lies in technology. Enka ki technology ase? Iron. Yes. Iron Madhya Pradeshot poa jay aru hetu karone digdar asile Avantik horwar. Avantik horabole 100 বছৰ লাগি গল Magadhar. Pura 100 বছৰ
লাগিলে তাৰ পিছত গৈ পিনে অৱন্তিক পৰাস্ত কৰিব পাৰিলে বহুত ইন্টাৰেষ্টিং later when Pradyota was attacked by jaundice the Avanti king's request at the Avanti king Bimbisar sent the royal physician Jivaka to Ujjain important Jivaka কোন আছিলে হেতু জানিলে হৈ গল physician কাৰ physician আছিলে Bimbisar মানে Magadhar Jivaka ডক্টৰ আছিলে তেওঁ কিতাপো লিখিছে কি জানি মনত আছে নে কাবাৰ কি কিতাপ লিখিছে তেওঁ Bimbisar is also said to have received an embassy and letter from the ruler of Gandhar with which Pradyota had fought unsuccessfully. So through his conquest and diplomacy, Bimbisar made Magadha the paramount power in the 6th century BC. Unify কৰি দিলে গোটেই জায়গাখিনি বহুত ডাঙৰ কৰি দিলে His kingdom is said to have consisted of 80,000 villages, which is a conventional number. So, it is a conventional number. Jivaka note down koilene, Jivaka kunasile, kune kar sole pathaisile Jivaka, royal physician of whom Bimbisar. Kole pathaisile, Ujjainale pathaisile. Ekhinle done, clear, yes, kobo laibo, tita agbari mami. The earliest capital of Magadha was at Rajgir, which was called Girivraja at the time. Currently, Rajgir was surrounded by 7 hills. Ekane Girivraja boli hoyto kane hirkono hoyto kobo pare. Rajgir. So Rajgir capital dukan asile karon ki hills ere surrounded asile so eta fortification paisile. Iron tech Magadhans and all Janapadas all were mixed Aryans, no? So Aryans bilake গোটেইখনে হেৰি কৰিছে মিক্সচাৰ হৈ গৈছে আৰু ঠিক আছে so you cannot separate কোন Aryan হয় কোন নহয় ঠিক আছে নে Oh, it was surrounded by 5 hills 7 hills নহয় sorry 5 hills The openings in which were closed by stone walls on all sides This made Rajgir impregnable So 5 hills asile এই 5 hills এই মাজত এই stone wall দি দিছিলে So এতিয়া এটো Rajgir সোমাব কোনো নোৱাৰে 5 hills So জানিলে হৈ গল এটো ওপৰত প্ৰশ্ন হদিলে হয়তো কেতিয়াবা yes no কব পাৰিব According to Buddhist chronicles, Bimbisar ruled for 52 years, roughly from 554 BC to 492 BC. He was succeeded by his son Ajatashatru, 492 to 460 BC. Ajatashatru killed his father and seized the throne for himself. Manhe ei raj পদটো পাবলে ৰজা হবলে নিজৰ দেউতাকক মাৰি দিছে তাৰ মানে টেৰিটৰি যেটো লালখা হেতুৱে কিমান ডাঙৰ হৈ গৈছে ইউ সি নিজৰ বাপেককো মাৰি পেলাব পাৰিছে ফৰ টেৰিটৰি ফৰ ৰজা হবলে His reign saw the high watermark of Bimbisara dynasty. So Bimbisara dynasty sobotke greatest asile boli kole Ajatashatru. He fought 2 wars and made preparations for the third. Throughout his reign, he pursued an aggressive policy of expansion. This provoked against him a combination of Kasi and Koshal. Kasi or Koshal mili Ajatashatruk abar lagibo ahise aru. There began a prolonged conflict between Magadha and Koshal. Magadha Koshal logot fight arambo hoi gol. Ultimately, ako gol. Ek minute muk.
Ultimately, কোন জিকিব Magadha আৰু Koshala ভিতৰত হেতু আপোনালোকে জানে Ultimately, Ajatasattu got the best of the war and the Koshalan king was compelled to purchase peace by giving his daughter in marriage to Ajatasattu and leaving him in sole possession of Kashi. So ultimately to Ajatasattu jikile. Ajatasattu was no respecter of relations. Nijor deutokok mari dise jetia kod respect kobo relations. Although his mother was a Lichavi princess, this did not prevent him from making war against Vaishali. The excuse was that Lichavis were allies of Koshala. Koshalar logot bondhu korise buli pretextot Vaishali logot kaja lagi goise. Makor ipine momayakor ghor ipine Lichavi mane Vaishali. He created dissensions in the ranks of the Lichavis and finally destroyed their independence by invading their territory and by defeating them in battle. So, তেওঁলোকৰ যিবিলাক জেনাৰেলছ আছিলে তেওঁলোকক হয়তো ব্ৰাইব দি মেলি তেওঁলোকৰ মাজত কণ্ডল সৃষ্টি কৰি দিছিলে ভেদ ভাৱ আহি দিছিলে It took him full 16 years to destroy Vaishali. Eventually he succeeded in doing so because of a war engine which was used to throw stones like catapults. So আপোনালোকে এটো দেখিছে war engine এটা suppose এনেকুৱা এটা ইয়াত এনেকে হিলগুটিটা দি দিব তাপা এনেকে দলিয়াব হিলগুটি এটো বাহুবলী দেখিছে এনেকুৱা বস্তু কোটেবা আপুনি দেখিছে war engine কেনেকুৱা হ'ব পাৰে ইমাজিন কৰিব পাৰিছানে গুলটি নিচিনাকে হিলগুটি দলিয়াব পাৰিছিল তো এনেকুৱা টেকনলজি বনাই লৈছিলে কাৰণে Ajatasattu পৰাস্ত কৰিবলৈ দিগদাৰ আছিল এটো ধৰিব পাৰিছানে war engine টো হিলগুটি দলুৱা ক্যাটাপল্টৰ নিচিনাকে ডাঙৰ ডাঙৰ বোল্ডাৰ দলিয়াইছিলে So he also possessed a chariot to which a mace was attached and it facilitated mass killings. Bhalal Devar আপোনালোকে এখন ৰথ দেখিছিলে নে মেচ মানে হল গদা গদাটা লগোৱা আছিলে তো হে গদাটো চেৰিয়টত ফিট কৰি লৈছিলে আৰু মাস কিলিংস কৰিব পাৰিছিলে হেতু দিকনে The Magadhan Empire was thus enlarged with the addition of Kashi and Vaishali. The Magadhan Empire to Koshala Adu Vaishali. Vaishali Vajji asna Vrijji asna. Ajatasattu faced a stronger rival in the ruler of Avanti. Avanti had defeated the Vatshas of Kaushambi and now threatened an invasion of Magadha. এতিয়া এটা প্ৰশ্ন হল কোশালাৰ লগত ফাইট কৰিছে না কোশালাৰ ক্যাপিটাল কি আছিল আৰু কোশালাৰ এখন ইম্পৰ্টেন্ট টাউনো আছে শ্ৰাৱস্তি আৰু ইম্পৰ্টেন্ট টাউন আছে Ayodhya. Very good. And now threatened an invasion on Magadha. তো এতিয়া Avantiye ulta Magadhat attack কৰিম বুলি ৰৈ আছে To meet this danger, Ajatasattu began fortification of Rajgir. The remains of the walls can still be seen. আপোনালোকে যদি কেতিয়াবা বিহাৰ যায় তেতিয়া এই remains of walls দেখি পাব গড়টো বনাইছিল ন However, the invasion did not materialize in his lifetime. Ajatasattu was succeeded by Udayin 460 to 444 BC. His reign was important because he built the fort upon the confluence of Ganga and Son at Patna. Etia Patna le shift korile kune shift korile Udayin aru Udayin kun asile Ajatasattur putek asile Udayin etu monor rakhile hogol ya date to keneke no monor rakhibo aru bas Udayin kun asile himantu janile sufficient aru Udayine ki korisile ফোর্ট এটা বনাইছিলে পাটনাত পাটলিপুত্ৰ তাৰ পিছৰ পৰা পাটলিপুত্ৰ ইম্পৰ্টেন্ট হৈ গল ৰাজগিৰৰ পৰা গুছি আহিলে মানুহবিলাক পাটলিপুত্ৰলৈ আহিলে
লিখিলে নোট ডাউন কৰিলে অজাতশত্ৰুৰ সাকসেসৰ কোন আছিলে yes no in the center of Magadhan kingdom which now extended from the Himalayas in the north to the hills of Chota Nagpur in the south. Patna's position, as will be seen later, was crucially strategic. So Patna le kya shift korile from Rajgir? Konoba jane ni ami pohim tothapiu agotiyake jodi konoba jane Patna was surrounded by rivers. তো এখানে জল দুর্গ বনি গৈছিল river fort বা water fort. Udain was succeeded by the dynasty of Shishunagas. So Haryanka dynasty asile Haryanka dynasty pisot kuntu dynasty aise hetu likhilok Shishunagas. Aru Shishunagas bilage ki korisile temporarily shifted the capital to Vaishali. Udainer pisot dynasty to change হৈ গল এটো নোট কৰি লওক কৰিলে তাৰপিছত temporarily shifted the capital to Vaishali. Their great এইবিলাক history student হোৱাতেন বা history option পঢ়াতেন important হলতেন এতিয়া আপোনালোকে নালাগে so মই আপোনালোকক কৈ যাম হেকিটা নোট ডাউন কৰিলে হৈ গল The greatest achievement was the destruction of the power of Avanti. Avanti power to kune destroy koile Shishunagas bilake. So etu likhi thoi diok. Pisole monot rakhibole. Ajatasatru noile apne Avanti destroy koribole. With its capital Ujjain. This brought to an end 100-year-old rivalry between Magadha and Avanti. From now onwards, Avanti became a part of the Magadhan Empire and continued to be so till the end of Mauryan rule. Avantik anilole Shishunagas bilake. The Shishunagas were succeeded by the Nandas. Shishunagas are pisot kun ahile? Nandas, the great Nandas ahile. So, etia apnaloke gute kita ebar likhi dioksun type kori diok. Prothom Magadhan dynasty pora mane jitu significant dynasty aru. Tinta dynasty mi palu. Saita dynasty likhi diok. Haryanka, তাৰপিছত Shishunaga, তাৰপিছত Nanda, তাৰপিছত Maurya. Maurya লাগে বহুত এডভান্স হৈ গল Haryankaর ফাউন্ডার আছিলে বিম্বিসাৰ পুতেক অজাতশত্ৰু পুতেক হৈছে উদয়ন Shishunagas were succeeded by Nanda, who proved to be the most powerful rulers of Magad. So great was their power that Alexander, who invaded Punjab at that time, did not dare to move towards the east. Imane Nandas bila powerful asile. Je Alexanderu telor kotha huni bhoy khaisile. The Nandas added to the Magadhan power by conquering Kalinga. Kalinga to attack kori lole Nandas bilake. From where they brought an image of the Dina as a victory trophy. All this took place in the reign of Mahapadmananda. He claimed to be Ekarat, the sole sovereign, who destroyed all other ruling princes. It seems that he acquired not only Kalinga, but also Koshala, which had probably rebelled against him. So Koshala khon ulai goisile rebel kori pine. Ako Koshalak fight kori pine nijor domonor under anile. The Nandas were fabulously rich and enormously powerful. So rich and powerful. It is said that they maintained 2 lakh infantry,
60,000 cavalry, 6,000 war elephants. So imagine korok maintain korisile. So you see standing army. So এই গোটেইবিলাক বিম্বিসাৰ বা অজাতশত্ৰু বা গোটেইখিনি বা গোটেই মহাজনপদ কিটাই standing army লৈছিলে. Later Vedic period of standing army asile na nai? Yes or no? Nasile. But post-Vedic period, you see standing army. Another new concept, standing army. So army hisabu apnaloke pale 2 lakh infantry. Kiman infantry bhabok. Such a huge army could be maintained only through an effective taxation system. It was because of these considerations that Alexander did not advance against them. The later Nandas turned out to be weak and unpopular. So popular hoi thakao bahut important. Aru weak and unpopular. You can see Nehru, very popular and strong. Indira, Bishop, not so popular and weak. So tenekoi kotha. Their rule in the Magadha was supplanted. Etia khali democracy election hoy, etia markat nohoy, hetwe kotha aru. Civilized way hoy aru. Their rule in Magadha was supplanted by that of Maurya dynasty, under which the Magadhan Empire reached the apex of glory. So Maurya bilake Magadhar hakhonot ahile. Causes of Magadha's success. The march of the Magadhan Empire during the 2 centuries preceding the rise of the Mauryas is like the march of the Iranian Empire during the same period. Now you know Iranian Empire. Iranian Empire arota naam ki hoy? Ami kotha patisilu. Iranian Empire arota naam ki hoy? Archaemenid Empire বুলি কয় মানে এবাৰ লিখিলক সবে. The formation of the largest state in India during this period was the work of several enterprising. A enterprising মানে কি হয়? Risk taking. যি সকলে risk take কৰিছে তেওঁলোকে ৰজা হ'ব পাৰিছে. Ambitious হ'ব লাগিব. আপোনালোকে একাৰাত হ'বলে number 1 হ'বলে চেষ্টা কৰিব লাগিব. Ambitious, enterprising rulers such as Bimbisar, Ajatashatru, Mahapadmananda, eoloke kiman potapi asile, eoloke kiman enterprising asile. They employed all means, fair and foul, at their disposal to enlarge their kingdoms and to strengthen their states. But this was not the only reason for the expansion of Magadha. তেওঁলোকে তো বহুত smart rulers পাই গৈছিলে, হার্ড ওয়ার্ক বহুত কৰিছিলে, কিন্তু ৰিসোৰ্সেসও তেওঁলোকৰ ওচৰত আছিলে. এনেকুৱা বহুত হার্ড ওয়ার্কিং মানুহ আছে যি ৰাইট গাইডেন্স পোৱা নাই. So they will not be able to compete you. তেনেকুৱাও হয়. There were some other important factors. Magadha enjoyed an advantageous geographical position in the age of iron. In the age of iron, iron oporte bohi ase. Aru ki lage? Because the richest iron deposits were situated not far away from Rajgir, the earliest capital of Magadha. The ready availability of the rich iron ores in the neighborhood enabled the Magadhan princes to equip themselves with effective weapons which were not easily available to their rivals. তেওঁলোকৰ rivals বিলাকেও লোহাৰ ইউজ কৰিছিলে বস্তু, কিন্তু easily available নাছিলে, বহুত পইচা খৰচ কৰিবলগীয়া হৈ গৈছিলে. Iron mines are also found in eastern Madhya Pradesh and were not far from the kingdom of Avantis with their capital at Ujjain. Around 500 BC, iron was certainly forged and smelted in Ujjain,
and probably the Smiths manufactured weapons of good quality. On account of this, Avanti proved to be the most serious competitor of Magadha for the supremacy of North India. North India কাৰ ৰাজ চলিব, কাৰ শাসন চলিব, কোনে জিকিব North India. And Magadha took 100 years to subjugate Ujjain. এইখিনিলৈকে সবৰ ক্লিয়াৰ হৈ গৈ আছে নে? Yes, no? Yes, no? Akobar. Magadha enjoyed certain other advantages. The two capitals of Magadha, the first at Rajgir and the second at Pataliputra, were situated at very strategic points. Rajgir was surrounded by a group of 5 hills, and so it was rendered impregnable in those days. Kuno attack koilo Rajgirok mane hurabo nwarisile. When there was no easy means of storming citadels such as cannons, which came to be invented much later. So Jathi Jung loi pine Rajgir khonok keneke bhedibo. In the 1st century, the Magadhan princes shifted their capital from Rajgir to Pataliputra, which occupied a pivotal position commanding communications on all sides. So communication koibole khub bhal Pataliputra, both mazot situated. Pataliputra was situated at the confluence of the Ganga and Gandak and the Son, and a 4th river called Sarayu joined the Ganga not far from Pataliputra. So hekane confluence of Ganga, Gandak, Son, hekane Pataliputra thakibole bhal asile, strategic location asile. In pre-industrial days, when communications were difficult, the army could move north, west, south, and east by following the courses of the rivers. Further, the position of Patna itself rendered invulnerable because of its being surrounded by rivers almost on all sides. While the Son and the Ganga surrounded it on the north and west, the Punpun surrounded it to the south and east. Pataliputra, therefore, was a true water fort, Jaldurg, and it was not easy to capture this town in those days. আপোনালোকে দেখিছে গুৱাহাটী, গুৱাহাটীখনো তেনেকুৱা পাহাৰ ঢেৰ আছে, তাৰপৰা নদীখন আছে ব্ৰহ্মপুত্ৰ. সো ইয়াত গড় সাজিবলৈ বহুত ইজি. সো ইয়াত গড় ভেটিলে আহিব নোৱাৰে আৰু মানুহ. Magadha lay at the center of the middle Gangetic plain. The alluvium, once cleared of the jungles, proved immensely fertile. So, poisao lagibo nohoy, ei poisa to kopar ahibo. Iron baru ase, iron jiblake bonabo, teolukok hajira kopar dibo. Teolukok khuabo kopara. So, hetu karone ki asile, hetu eta resource. Ei resource bo ami luck boli kobo paru. Because of heavy rainfall, the area could be made productive even without irrigation. Irrigation nuha kyo heavy rainfall hoy etu area. The country produced varieties of paddy which are mentioned in the early Buddhist texts. So early Buddhist texts keba dhoroner chaulor kotha koa hoise, dhanor kotha koa hoise. This area was far more productive than the areas to the west of Allahabad. Allahabad, ami iko Kaushambi efale area bu iman fertile nohoy, kintu amar ei Magadhar area bu pura fertile hoy. So hetu karone this naturally enabled the peasants to produce surplus, considerable surplus, all surplus nohoy, considerable surplus, which could be mopped up by the rulers in the form of taxes. Gute sofa koi loi jay taxes hape. The princes of Magadha also benefited from the rise of towns and use of coins. Towns or coins. On account of trade and commerce in northeast India, the princes could levy tolls, toll gate bohaise no,
on sale of commodities and accumulate wealth to pay and maintain their army. So tolls বহাই মানুহবিলাকৰ trade to control কৰিছে আৰু pay কৰিব পাৰিছে army. এইখিনিলৈকে মাগধাৰ advantages কিটা কি আছিলে one word কে লিখি যাওকচোন. rulers বিলাক বহুত enterprising আছিলে ন. Third কি আছিলে strategic location. Fourth fertile land. Fifth rise of towns and cities, use of coins. নহয় জানো. Yes, strategic location. কেইবাটাও কথা আপোনালোকে গম পালে এইকেইটা নোট ডাউন কৰি লৈ গৈছে নে আপোনালোকে Very good. Magadha enjoyed a special advantage in military organization. Although the Indian states were acquainted with horses and chariots, it was Magadha which first used elephants on a large scale in its wars against its neighbors. It elephant bilagor ki labh hoy Magadhans bilage bahut elephants use korisile. The eastern part of the country could supply elephants to the princes. Amar Ohomor parao elephant hoyto dher loi gosile. Magadha, we learned from Greek sources that Nandas maintained 6,000 elephants. 1000 elephant kiman bechi hobo. Elephants could be used in storming fortresses and in marching over marshy and other areas lacking roads and other means of communication. So elephant ki koribo storming fortresses fortress bhangibo pare and in marching over marshy and other areas lacking roads and other means of communication. So elephants bu ki asle 4x4 asle তেওঁলোকে বুকাই সুকাই গুছি যাব পাৰে নহয় দলনি সলনি পাৰ হৈ যাব পাৰে ঘোড়া ফসি যাব পাৰে কিন্তু হাতী যাবগে তো হে কাৰণে এলিফেন্টস বিলাকৰ এটা কন্ট্ৰিবিউশন আছে rise of Magadha. Taxation eta thaki goisile Mr. Guwahati manot pelai dise taxation koribo parisile surplus yield hoar karone. Finally, we may refer to the unorthodox character of the Magadhan society. Unorthodox character bo orthodoxy nasile. Etia ami unorthodox hoi goisu. আমি জিটি কৰো যত মন যায় তালে ট্রাভেল কৰিব গুছি যাও বৰ নিয়ম নীতি মান মানি নচলো we are more liberal now so teneke Magadha was quite liberal কাৰণ কি তেওঁলোকে tribal societies আছিল right so হিমান orthodoxy তেওঁলোকৰ মাজত নাছিলে গুৰামি তেওঁলোকৰ নাছিলে it was inhabited by Kiratas and Magadhas who were held in low esteem by the Orthodox Brahmanas. But it underwent a happy racial admixture on account of the advent of Vedic people. Etia Kiratas aru Magadhas asile logote Vedic people mixing hoi goise. Thik ase? So since it was really recently Aryanized, it showed more enthusiasm for expansion than kingdoms which had been under Vedic influence earlier. So jibilake orthodox manu teoloke pura sizzle ke bohi goise these people they wanted to go out and explore to hetu eta kotha asile of the society was unorthodox ji monjay koribole di disile on account of all these reasons Magadha succeeded in defeating other kingdoms and in founding the first empire in India. Territorial states and Magadhan empire. Ekhini clear hoy gol sokolure? Yes, no.
তেতিয়া হলে আমি আৰ্কেমেনিড এম্পায়াৰখন এবাৰ চাই লওঁ এইখন দেখিছে আৰ্কেমেনিড এম্পায়াৰ এইফালেটো টেক্সিলা ইণ্ডিয়া ইণ্ডাছ ৰিভাৰ হয় বাউণ্ডাৰী আৰু এইফালে গৈ পিনে গ্ৰীচত পাইছেগে তো ইমেজিন কৰক ইৰানিয়ান এম্পায়াৰ তাৰ লাৰ্জেষ্ট এক্সটেণ্টত 500 BC-ত কেনেকুৱা ডাঙৰ আছিলে গোটেই এছিয়াৰ পৰা ইউৰোপৰলৈকে আছিলে কেন ইউ ইমেজিন কিমান পাৱাৰফুল আছিলে আৰু মৰিয়াবোৰ পিছলে ৰাইজ কৰিলে মৰিয়াবোৰ এনেকে পাৰ্চিয়া লৈ ল'ব তো অকল পাৰ্চিয়া ইণ্ডিয়া লৈছে এইটো নহয় ইণ্ডিয়াও পাৰ্চিয়া ল'বগৈ so you can see কিমান ডাঙৰ so Kshatrapi so এই যে Kshatrapi বিলাক হৈছে provinces Kshatrapi এনেকে ভাগ হৈ আছে তো গান্ধাৰাটো ইয়াত পৰি গৈছে আপোনালোকে বেবিলন দেখিছেনে বেবিলন কিয় ফেমাস হয় আগতে 7 wondersত আছিলে নেকি কিবা নে কিয় ফেমাস হয় জানেনে হ্যাঙ্গিং গার্ডেনস অফ বেবিলন ইয়েস বেবিলন কি হয় ইৰাক হয় নে এটো বেবিলন এটো মেসোপটেমিয়া এইখন ৰিভাৰ যে দেখিছে এই ৰিভাৰখনৰ নামটো কওকচোন পাৰ্চিয়ান গালফত মিলিছে গৈ পিনে এইখনৰ নাম হৈছে টাইগ্ৰিছ আৰু এইখন নদী টাইগ্ৰিছৰ প্যাৰেলালি আহিছে ইয়াত লগ হৈছে হি এইখনৰ নাম কি হয় ইউফ্ৰেটছ ন টাইগ্ৰিছ আৰু ইউফ্ৰেটছৰ ৰাজ্য সো এনেকে দেখিছে আপোনালোকে গম পাব ইয়াত হাৰাপ্পা কিয় হৈছে টাইগ্ৰিছ ইউফ্ৰেটছৰ মাজত দোৱাব দেখিছেনে এই দোৱাবত কিয় ফাৰ্টাইল নহব কিয় ইয়াত সিভিলাইজেশন নহব ইজিলি ৰিসোৰ্স যেতিয়া হ'ব ৰিসোৰ্স water আৰু land আৰু air য'ত লগ হৈছে বায়োস্ফিয়াৰ তাৰপনে ভাবক এই নাইল নদীখন আছে ইয়াতনো কিয় ইজিপ্ট নহব ইয়াত সভ্যতা হ'ব নে ইয়াত হ'ব চাওক এইবিলাক জেগাত ইমান নহব বেক্টেৰিয়া বুলি এখন জেগা আছে ইয়াত এখন নদী আছে এখনৰ নামো জানিব লাগে অক্সাছ বুলি অক্সাছৰ নাম হৈছে আমুদাৰিয়া ন আমুদাৰিয়া অক্সাছ একেখন হয়নে এই কেস্পিয়াৰ সাইডতে কেস্পিয়ান সি মানে কেস্পিয়ান সি আৰু এখন মেপ আছে এখনত কিবা নতুন ইনফৰমেশন পায় নেকি শাকাজ বিলাকে পিছলে আহিব ইণ্ডিয়ালে হকাব্দ যে হয় যে হকাব্দ শুনিছে আপোনালোকে শাকাজৰ পৰা হৈছে শাকাজবোৰ কৰ হয় এই ওপৰত পাৰ্চিয়ান এম্পায়াৰ ওচৰতে আছিলে ইয়ালে আহিব বেক্টেৰিয়া দেখিছে ইয়াত আছে আফগানিস্তানত পাৰ্থিয়াও এটেক কৰিব ইণ্ডিয়াত বেবিলনিয়া দেখিলে আপোনালোকে মেসোপটেমিয়া দেখিলে এই মেচিডনৰ পৰা আলেকজাণ্ডাৰ আহিব সো আলেকজাণ্ডাৰ এফালে কিয় আহিব বিকজ তেওঁ অলৰেডি জানে যে ইৰানিয়ান এম্পায়াৰ তাৰপিছত মেচিডোনিয়ান এম্পায়াৰ হ'ব একেটাই ইৰানক এটেক কৰি লৈ ল'ব সেইটোৱে কথা Iranian and Macedonian invasion
Iranian invasion. In the northeast India, smaller principalities and republics gradually merged with the Magadhan Empire. But the northwest India presented a different picture. In the first half of the 6th century BC, different picture as a northwest India. Several small principalities, such as those of Kambojas, Gandharas, or Madras, fought one another. নিজৰ মাজতে fight কৰি থাকিলে. This area did not have any powerful kingdom. Any powerful kingdom nasile like that of Magadha to weld the warring communities into one organized kingdom. The area was also wealthy and could be easily entered through the passes in the Hindu Kush. Hindu Kushot pass ase. Hindu Kush mountainot enake maje maje area ase pass. এই পাছ বিলাকেদি মানুহবোৰ পাছ হৈ আহে ঠিক আছে যেনে গোমাল পাছ আছে আফগানিস্তানত বোলান পাছ আছে খাইবাৰ পাছ আছে শুনিছেন নামবোৰ The Achaemenian rulers of Iran who expanded their empire at the same time as the Magadhan princes took advantage of the political disunity on the northwest frontier. Disunity হৈ থাকিলে শত্ৰুৱে সদায় আক্ৰমণ কৰি হেক কৰি দিবই তো আমি আসামিজ বিলাকে যিমানে ডিসইউনাইটেড হৈ থাকিম সিমানে আমাক শত্ৰুৱে এটাক কৰিব শত্ৰু ইজ সদায় অদৃশ্য ইট ইজ নট ভিজিবল সো আমি নাজানো আমাৰ শত্ৰু কোন হয় বাট হেকাৰণে আমি ইউনাইটেড হৈ থাকিব লাগে সদায় The Iranian ruler Darius. So if we unite no or collaborate koru, ami kyo UPSC অসমক উজলাব নোৱাৰিম shine কৰাব নোৱাৰিম Assamese students shown in UPSC এনেকৈ কিয় কৰিব নোৱাৰিম because আমি APSC কৰি থাকোতে we fight amongst ourselves we are disunited we are selfish তো হেতু কথা আমি ভাবিব লাগিব we must give it a thought The Iranian ruler Darius বুলি latest Iranian ruler যেনেকে Mahapadma Nanda তেনেকে Darius মনত থাকিবনে Darius আগতে Cyrus এনেকে আছে Cyrus নামটো বহুত পপুলাৰ তো Darius penetrated into northwestern India in 516 BC and annexed Punjab west of Indus and Sindh So first ruler to invade the Indian subcontinent. Important হৈ গল এটা Darius আপোনালোকৰ importance to গম পালে মানুহে মনত ৰাখে নহলে আপোনালোকে অকল Darius বুলি নোট বনাই থলে বেলেগে পঢ়িলে গম নাপাব সবে নোট ডাউন কৰিলে yes ডেটটো লিখি থৈ দিয়ক আৰু মনত থাকক নাথাকক 516 BC 6th century BC হ'ব This area constituted 20th province or Kshatrapi of Iran. So Iranian province bilakok ki bili koisile? Kshatrapis bili koisile. The total number of Kshatrapis in the Iranian empire being 28. So 28th Kshatrapi asile amar etu area Punjab Sindh Indian Kshatrapi included Sindh, the northwestern frontier, and part of Punjab that lay to the west of Indus. It was the most fertile and populous part of the empire. So Iranor influence yat pura ase. Aru Iranians bilak onno kuno nohoy. Teoloke Aryans hoy. Aru Aryans, aru yatu Aryans. Aryans plus mix aru tatu Aryans plus mix so kuno manu especially eke okol nijor majote hoi thaka na we have all mixed together so well so most fertile part asile it paid tribute of 360 talents of gold which accounted for 1/3 of total revenue of Iran from Asian provinces
So Asian provinces of 1/3 to এইটো জায়গাৰ পৰা আহি গৈছিলে এইটো satrapy পৰা The Indian subjects were also enrolled in the Iranian army তো এনেকুৱা নহয় যে ইণ্ডিয়ান সাবজেক্টস বিলাকক আৰ্মিত সোমাব নিদিছিলে আৰ্মিত সোমাই আছিলে একো প্ৰবলেম নাই Xerxes the successor of Darius employed the Indians in the long war against the Greeks এতিয়া ডেৰিয়াছৰ পিছত Xerxes আহিছে Xerxes নে কি বুলি ক'ব নামটো লিখি থৈ দিয়ক আৰু ইয়াৰ ওপৰত প্ৰশ্ন নাহিবও পাৰে বাট এনে আৰু তেওঁ ইণ্ডিয়ানছ বিলাকক এমপ্লয় কৰিছিলে in long war against the Greeks it appears key appears let's see that India continued to be a part of Iranian empire till Alexander's invasion of India Alexander invade কৰাৰ লৈকে Greeks বিলাকো ইণ্ডিয়াক ইনভেড কৰিছে imagine Greeks Iranians আৰু ইণ্ডিয়া এনেকে আছে মানে so Greeks আৰু ইণ্ডিয়াৰ মাজত ট্ৰেড হোৱাটো অস্বাভাৱিক নেকি very normal Greeks বিলাক হেকেনে আগৰ পৰা আপোনালোকে শুনিছে কি জানি আৰু কন্টেক্ট পিছতেই আমাৰ নাট্য অনুষ্ঠানৰ জবনিকা পৰিব so Yavanika মানে কি হয় আৰু কেইটিমান নাট্য মুহূৰ্তৰ পিছত এনে কয় নহয় Yavanika কি হয় হ'ব পাৰিবনে কোনোবাই Yavanika পৰিব মানে কি এই যে স্ক্ৰিনখন থাকে যে কি বুলি কয় এখনক থিয়েটাৰ যে এটা থিয়েটাৰ ন থিয়েটাৰ যে এনেকে কাপোৰখন যে মাৰা থাকে যে সেইখনক জবনিকা বুলি কয় স্ক্ৰিন সেইখন তললে পৰি যাব ওপৰলে উঠি যায় নহয় ঠিক আছে জবনিকা মানে সেইখন সেই স্ক্ৰিনখন তাৰ মানে থিয়েটাৰটো কোৰ পৰা আহিছে থিয়েটাৰ যে আমি কৰো থিয়েটাৰ এটো আহিছে হেৰি পৰা গ্ৰীক ইনফ্লুয়েন্স বা গ্ৰীকত থিয়েটাৰ বহুত হৈছিল নাটকটো কোৰ পৰা আহিছে আমাৰ ইয়ালে গ্ৰীকছৰ পৰা ইনফ্লুয়েন্স হৈ আহিছে ক্লিয়াৰ হল জবনিকা পৰিব নে স্ক্ৰিনখন পৰিব ক্লিয়াৰ হল কথাটো গম পালে results of the contact নিছেনে মই কেনে গম পাম yes নকলে The Indo-Iranian contact lasted for about 200 years 200 বছৰ ইৰানৰ ভিতৰত সোমাই আছে ইণ্ডিয়াখন It gave an impetus to Indo-Iranian trade and commerce বহুত ধুনীয়া হৈছে The cultural results were more important Cultural results কি হৈছে The Iranian scribes brought into India a form of writing which came to be known as the Kharoshthi script. It was written from right to left like the Arabic. Hekane Ashokai jetia tat inscriptions this likhise tat thoina Sanskrit likhile manhe buji pabo tat likhibo laibo Kharoshthi Kharoshthi to ko pai hise eta apnalage gom pale origin to history sob origin gom pai jabo Some Ashokan inscriptions in northwest India were written in the 3rd century BC in this script, which continued to be used in the country till the 3rd century AD. 3rd century AD like a Kharoshthi script to Sulthakil. Iranian coins are also found in the northwest frontier region, which points to the existence of trade with Iran. So Iranian coins poa goise. So definitely trade ase. But it is wrong to think that the punchmark coins continued in India as a result of contact with Iran. So punchmark coins bo Iran karone aha nai punchmark coin bo India nijor bhitor pora olaise. However, Iranian influence on Mauryan sculpture is clearly perceptible. The monuments of Ashoka's time, especially bell-shaped capitals. Bell-shaped capitals mane ki hoy? এই খুটা আছে নহয়
খুটাৰ ওপৰত এনেকুৱা ধৰণৰ বেল শেপেড ক্যাপিটেল আছে তাৰ ওপৰত সাপোজ এনেকে আছে কিবা এটা জন্তু এটা তো এইটো বেল শেপেড ক্যাপিটেল ধৰিব পাৰিছেনে তো অশোকাৰ ক্যাপিটেল কোনটো ক্যাপিটেল অশোকাৰ আমি ইউজ কৰো আপোনালোকে হেতু আপোনালোকৰ গাড়ীত লগাব টেবুলত লগাব খুটাৰ ওপৰত আছে নহয় কি ক্যাপিটেল হেতু কোনটো জন্তুৰ ক্যাপিটেল হ'ব এটো চাৰিটা জন্তু আছে নহয় এনেকে yes lion capital so bell shaped capitals owed something to Iranian models Iranian influence may be traced in the preamble of Ashokan edicts as well as in certain words used in them. For instance, the Iranian term DP, the Ashokan scribe used the term lipi. লিপিবদ্ধ কৰিলে বুলি কয় নহয় আপোনালোকে এটা লিপিবদ্ধ কৰি আছে Further, it seems that through the Iranians, the Greeks came to know about great wealth of India. So Greeks বিলাকে কেনেকে গম পালে ইমান কাৰণ কি ইন্ডিয়াৰ এই যে 1/3 ইন্ডিয়াৰ পৰা আহিছে 1/3 এছিয়ান ৰেভিনিউটো সো ইন্ডিয়াত ইমান ওয়েলথ আছে হেতু কথা গ্ৰীকছ বিলাকে গম পালে গম পাই মেলি হেতি adventurous risk long let's take the risk of going to India because by risk we'll gain a lot we'll gain the wealth যেনেকে you are taking a risk you are adventurous you like dangers no which whetted the greed and eventually led to Alexander's invasion in India clear hole এখিনলৈকে Alexanderক লক কৰিবলৈ যাওঁ আমি এতিয়া let's bring in Alexander so etu sauk Alexander কৰ পৰা আহিছেগে মেচিডোনিয়াৰ পৰা মেচিডোনিয়া পৰা ট্ৰয় মেচিডোনিয়া পৰা এনেকে আহি মেসোপটেমিয়া এনেকে ইজিপ্তকো দখল কৰিলে তাৰপৰা এনেকে আহি এইফালে আহিলে আহি এইটো ৰাস্তাৰে এনেকে ওলাই গুছি গল তো আলেকজান্ডাৰ এম্পায়াৰ খন একে ইৰানিয়ান এম্পায়াৰ নিচিনা ইৰানকে ইনফ্যাক্ট গুটেখন লৈ ললে আলেকজান্ডাৰ এম্পায়াৰটো ইৰানে ইয়ালৈকে গৈছিলে ইয়াপা ইৰানক গুটেখন লৈ ললে আৰু Amudarya Oxus Hydaspes to কি হয় ঝেলাম Hydaspes to ঝেলাম এটো নোট কৰি ৰাখক আপোনালোকে কোনটো কব লাগিব আকৌবাৰ আলেকজান্ডাৰ যিখন এম্পায়াৰ আৰু ইৰানৰ এম্পায়াৰখন একে নিচিনা নাই দেখানে বাৰু আপোনালোকে জাস্ট কম্পেয়াৰ কৰি চাওক এখন আলেকজান্ডাৰ এম্পায়াৰ আৰু ইৰানিয়ান এম্পায়াৰখন আমি চাই দিছো ৰব একে নহয় নে দেখিবলৈ প্ৰায় আৰ্কেমেনিড এম্পায়াৰ ইয়াতো এনেকে সৰু হৈ আহিছে হেতুৱে আৰু সো হেতু কৈ আছো এইফালে দি আহিলে আলেকজান্ডাৰ আৰু এনেকে আহি ইমান ডাঙৰ এখন এম্পায়াৰ কৰিলে এতিয়া নন্দা এম্পায়াৰ তো চাওক আলেকজান্ডাৰ এম্পায়াৰ ডেটটো কিমান আছিলে আমি পাম হে লিখা নাই নন্দা এম্পায়াৰ চাওক নন্দা এম্পায়াৰ নন্দা এই গুটেই এৰিয়াটো এনেকে লৈ ললে আচ্ছা উজ্জয়নক
Magadhan Empire under kune anile. Etu Ujjain. Etu area Magadhan Empire under kune anile. Shishunagas. Aru Alexander Empire kon eneke ase. Yarleke. Right. So Alexander Empire ডাঙৰ আছে but এই নন্দা হতৰ কথা শুনিছে তাৰপিছত নন্দাৰ লগত ফাইট তেনেকে নহলগে ফাইট হলে কি হলতেন আমি নাজানো Alexander's invasion to Assam বহুত পপুলাৰ হয় Alexander in the 4th century BC মানে 300 something 300 plus 4th century BC the Greeks and Iranians fought for the supremacy of the world আৰু এখিনতে আপোনাক কৈ দিও first superpower কোন আছিল world first superpower আপোনালোকে জানে এতিয়া first superpower of the world Persians Achaemenid empire যে আছিল first superpower তাৰ পিছতে গ্ৰীকছ আহিছে তো চাও আমি US আমি এতিয়া যেনেকে দেখো সেই সময়ত মানুহে পাৰ্চিয়াক দেখিছিলে আপোনালোকে 300 বুলি মুভিখন চাইছে নে 300 তাত গ্ৰীকছ বিলাকে ফাইট কৰে না পাৰ্চিয়া আহি এটাক কৰে হয়নে সো পাৰ্চিয়া ইমান ডাঙৰ আছিল পাৰ্চিয়ান এম্পায়াৰ গ্ৰীকছ বিলাকক এটাক কৰি পিনে খেৰখেছৰ কথা আছে নেকি very good তো supremacy of the world first superpower আপোনালোকে আজি গম পালে first superpower Iranians বোৰ আছিল আমাৰ neighbor under the leadership of Alexander of Macedonia the Greeks finally destroyed the Iranian empire destroy কৰি দিলে Alexander conquered not only Asia Minor মানে কি Asia Minor মানে Turkey হয়নে yes or no Turkey Asia Minor and Iraq but also Iran from Iran he marched to India obviously attracted by its great wealth hadu huniasile horre pora India's kotha Herodotus who is called the father of history etu apnar nijor karone likhi thaka etu kono nukhude apnar father of history kun but nijor karone Herodotus who is called father of history and other Greek writers had painted India as a fabulous land ইমান ধুনিয়া ধুনিয়া কে লিখিছে ইন্ডিয়াৰ বিষয়ে যে আলেকজান্ডাৰ আহিবলে মন গল কনকুৱাৰ কৰিবলৈ মন গল ইন্ডিয়াক which tempted Alexander to invade this country ইমানে মাৰ্কেটিং হৈ গৈছে ইন্ডিয়া Alexander also possessed a strong passion for geographical inquiry and natural history so Alexander বহুত curious আছিল জানিবলে ইন্ডিয়া গৈনো কেনেকুৱা লাগিব আৰু তাত কি কেনেকুৱা বস্তু দেখিবলৈ পাম he had heard that on the eastern side of India was the continuation of the Caspian Sea তেনেকুৱা কথাও শুনিছিলে যে Caspian Sea continuation আছে no scientific proof আৰু এবু কথা আৰু rumors আৰু এইবিলাক he was also inspired by the mythical exploits of past conquerors whom he wanted to emulate and surpass তেওঁ হে আগৰ কনকুৱাৰাৰ্স বিলাকৰ নিচিনা কৰিব বিচাৰিছে তেওঁলোকতকৈ বেছি ভালো বেটাৰ কৰিব বিচাৰিছে The political condition of northwest India suited his plans কিয় The area was parceled out into many independent monarchies and tribal republics which were strongly wedded to the soil and had a fierce love for the principality over which they ruled তো তেওঁলোকে ইটো হিটো মাজৰ কাজিয়া লাগি আছিল Alexander found it easy to conquer these principalities one by one among the rulers of these territories were two well known Ambhi the prince of Takshila
And Porus, which kingdom lay between Jhelum and Chenab? Jhelum. Jhelamor naam ki bili koise? Greeks bilake ki bili koise Jhelamok? Apnaloke note down korisile? Hydaspes. Hydaspes bili koisile. Hydaspes. Very good. Together, they might have effectively resisted the advance of Alexander, but they could not put up a joint front. The Khyber Pass remained unguarded. Khyber Pass jitu asile, etu unguarded asile aru Alexander humai ahile. After the conquest of Iran, Alexander moved to Kabul, from where he marched to India through the Khyber Pass. So Khyber Pass is very, very important. Apnalike Khyber Pass oporot okoban time di tar Khyber Pass apnalike Google Earth ot sabo. Thik ase? Bohia lagibo. Khyber Pass or bikhoye. Pohibo janibo. It is very, very important, Khyber Pass. Efaldi gutei manhubur ahise. Gutei manhubur Khyber Pass hoi ahise. It took him 5 months to reach the Indus. Ambhi, the ruler of Takshila, readily submitted to the invader, augmented his army, and replenished his treasure. So Ambhik parasto kora pisot তেওঁৰ army to bahi gol Alexander aru treasure o bahi gol. সম্পত্তি খিনিও পালে. When he reached Jhelum, Alexander met from Porus the first and strongest resistance. Etu kahini hokole jane Alexander Puru kahini. Although Alexander defeated Porus, he was impressed by the bravery and courage of the Indian prince. So he restored his kingdom to Porus. Kahin to jane ne hokolwe? Yes or no? Alexander aru Puruso kahin to najane. তেতিয়া হলে কব লাগিব আলেকজান্ডাৰ যেটা পুৰুক আক্ৰমণ কৰিলে পুৰুক বন্দী বনালে পুৰুক খুদিলে এতিয়া কক আপোনাক কেনেকে ব্যৱহাৰ কৰিবলৈ আপোনালোকক কৈছে ৰজাৰ নিচিনা ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব তো হাৰি যোৱা সত্ত্বেও পুৰুৱে ইমান সাহস দেখাইছে ইমান কনফিডেন্স হেতু দেখি বহুত ভাল পালে আলেকজান্ডাৰে নহলে আলেকজান্ডাৰ দেখি সবে একদম মূৰ সুৰ দুয়া একদম ভয়ত অৱস্থা নাকে হৈ যায় কিন্তু হে সাহসিক ৰজা পুৰু friendship কৰি ললে হেকানে and made him his ally মানে সাহস কৰাটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট সো আপোনাৰ সাহস কৰিব লাগিব in your thoughts যে আপুনি rank number 1 হ'ব first position পাব in civil services in IAS in ACS এই হাফটো থাকিব লাগিব আৰু আপোনাক জিয়ে ট্ৰিট কৰে আপোনাক ফাৰ্স্ট ৰেংক হোল্ডাৰ হিচাপে ট্ৰিট কৰিব লাগিব হেনেকে আপোনাক ক'ব সো হেতু বড় নিজৰ সম্মান আমি তেনেকে নিজকে ফিল কৰিব লাগিব তেতিয়াহে আমি হমগে গুতে এটাইম কেটা শেষ হোৱাৰ পিছত নহলো একো আপত্তি নাই বেলেগ হ'ব পাৰিম you can become MLS MPs you can be CM very good life is awaiting you all you have to know is knowledge আপোনাক দেখিছে যে you have to know very less for this exam মই এখানে কয়ে থাকো যে এখিনি আপোনালোকে নালাগে নিজৰ কাৰণে জানিব নিজৰ কাৰণে it's for you কাইলে আপোনালোকে MP MLA হ'ব you can rule you can become anything আৰু অফিচাৰ হোৱা পিছতো হ'ব পাৰিব we need good rulers লাগে আমাক যি আমাক লিড কৰিব পাৰিব good leaders লাগে actually আমাক and readers are leaders that's our tagline okay. I don't know etu tagline agote kuno kyo nolola it's so obvious and so beautiful he then he advanced as far as Bias river he wanted to move still further eastward but his army refused to accompany him army
ৰিফিউজ কৰি দিলে so far so good army lead কৰি আহি আছে motivate কৰি আহি আছে so motivate কৰি আহি আছে Alexander as the leader so his army was coming কিন্তু এতিয়া army demotivate হৈ গল Alexander army demotivate হৈ গৈছে কিয় because the task ahead was very hard nandas বিলাকৰ কথা শুনি সিহঁতৰ সাহস একদম নাইকে হৈ গৈছে ঠিক আছে so it happens এতিয়া আপোনালোকে ফাইট কৰি আছে this is a new form of fight the Greek soldiers had grown war weary disease stricken the hot climate of India and 10 years of continuous campaigning had made them terribly homesick ঘৰ যাবলৈ তেওঁলোকৰ বহুত মন গৈছে they had also experienced a taste of Indian fighting qualities on the banks of the Indus এই যে পুৰু লগত পৰছৰ লগত লাগি অৱস্থা হৈছে নন্দা লগত লাগিলে কি অৱস্থা হ'ব হাতী লৈ আহে 6000 হাতী আছে তেওঁলোকৰ ভয়ত দিগদাৰ হৈ গৈছে মানে as the Greek historian Arian tells us in the art of war the Indians were far superior to other nations inhabiting the area at that time so Iranians বিলাকতকো Indian bur besi warot bhal asile boli koise especially the Greek soldiers were told of a formidable power on the Ganga obviously it was the Magadha ruled by the Nandas who maintained an army far outnumbering that of Alexander ko to bahut besi 2 lakh sainyo 60000 cavalry so despite the repeated appeals of Alexander to advance the Greek soldiers did not budge an inch so eta leader himane strong hobo pare jiman soldiers black hobo no jiman followers bu jiman strong hoy soldiers bu followers bu jodi nohune tete hale leader eku koribo nware for example I am leading you in this preparation so more eta sort ke hobago ke you are very strong people you are very strong experience so it's very easy for me to lead you into victory আপোনালোকে জেনেকে আপোনালোকে answer writing কৰি আছে never in Assamese history iman kita মানুহে একেলগে ইমান মেহনত কৰি আছে so it's I don't know man when you people tell me what results you're getting it gives me goosebumps man so eneke to মই কেতিয়াও দেখা নাই ইমান answer লিখা time bound answer eta lage 2020 ta complete koribo para hoy goise apnaloke so amazing yeah moki komar hats off to you I mean thank you so much they have given me the opportunity to at least be with you while in a preparation keep doing it khali etia apnaloke just ei ni dibo aru thik ase ne yes no The Greek soldiers did not budge an inch. Kotha nuhunile Alexander. I am trying to rouse the hearts that are disloyal and crushed with craven fears. Bhoyatur hoy guse Alexander. The king who had never known defeat at the hands of the enemies had to accept defeat from his own men. Nijor manhue teok defeat kori dile. He was forced to retreat and his dream of an Eastern empire remained unfulfilled. On his march, Alexander vanquished many small republics till he reached the end of Indian frontier. He remained in India for 19 months, 326 to 325 BC. Etu apnalage likhi lebo pare for reference. Which were full of fighting. He had barely any time to organize his conquest. Still, he made some arrangements. Eku organize kubel time e poa nasile. So, you see, here eta important kotha ase. Most conquered states were restored to the rulers who submitted to his authority. Gutebur rulers ok ako ghurai dile, but his own territorial possessions were divided into 3 parts.
which were placed under Greek governors. Nijor territorial positions bilak Greek governors মাজত ভাগ কৰি থৈছে. He founded a number of cities to maintain his power in the area. So কেইবাটাও cities বনাইছে আৰু interesting আপোনালোকে Alexandria ঢেৰ দেখিব. কেইবাখনো Alexandria দেখিব গোটেই worldত. দেখিছেনে আপোনালোকে কেতিয়াও মন কৰিছেনে? Alexandria আমুক Alexandria আলো আপোনালোকে সেই তেনেকুৱা হৈছে মানে এই এখন ডিক্টেটৰ বুলি মুভি এখন আছে না আলাদিন তেনেকুৱা মানে গোটেই Alexandria আমুক Alexandria পাঞ্জাবৰ Alexandria ইৰানৰ Alexandria এনেকুৱা হোৱা ইজিপ্তৰ Alexandria তো ইন্টাৰেষ্টিং বহুত হাঁহি উঠিলে এইটো কথা দেখি তো কথাটো কি হ'ল Alexanderৰে ইনভেশনটো কৰিলে ইনভেশন কৰাৰ পিছত তেওঁ কনসলিডেশন কৰিব নোৱাৰিলে তেওঁ একেখিনি বস্তুকে ৰিভাইজ কৰি থাকিব নোৱাৰিলে সো হেকাৰণে হি লষ্ট হিজ টেৰিটৰিজ অলসো সো আমি কনকুৱাৰ কৰাৰ লগতে নতুন নতুন কনসেপ্ট পঢ়াৰ লগতে ৰিভিজন ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট বিকজ হিষ্ট্ৰি ইজ টট আউট যদি আমি ৰিভাইজ নকৰো হেবু ওলাই যায় টেৰিটৰি হক টেৰিটৰি টু ফিজিক্যাল বস্তু হক আৰু ইমাজিন কৰ আইডিয়াজ বোৰ কিমান ভলেটাইল হ'ব ফিজিক্যাল টেৰিটৰি যদি ওলাই যায় হাতৰ পৰা আইডিয়াজ বোৰ তো আইডিয়াজ হয় ব্ল্যাক বহুত ভলেটাইল হয় সো আপোনাৰ আইডিয়াজ বোৰ ৰিভাইজ কৰি থাকিলেহে আপোনালোকৰ হাতত থাকিব নহলে কনকুৱাৰ কৰি যাব এক্সামত মনত পেলাব বিচাৰিব they will not obey they will not come to your mind if you have to make them obey you have to revise কৰি থাকিব you have to always revise so on this note we are going to stop this lecture today we'll see you tomorrow effects of Alexander's invasion of we'll move ahead I hope sobe বুজি পালে ভাল লাগিলে সবৰে yes or no আৰু যদি your doubt আছে we can discuss in after class thank you everyone good night